In this video, you will listen to a simple Bible story in French and English. This method will help you improve your vocabulary, pronunciation, and understanding. Bible stories are easy to follow and full of powerful lessons, so they are perfect for language learning. Make sure you repeat after me, take notes, and enjoy the story. Don't forget to like, share, and subscribe for more French lessons and inspiring stories. God creates the world. God, c'est Dieu crée le monde. Il crée le ciel, le soleil et les arbres. Dieu crée des animaux comme le lion, l'éléphant et les oiseaux. Il aime tous les animaux. Ensuite, Dieu crée un homme avec la terre. L'homme s'appelle Adam. Dieu donne la vie à Adam. Adam vit dans un beau jardin. Dieu est content de sa création. Creates the world. God creates the world. He makes the sky, the sun, and the trees. God creates animals like lions, elephants, and birds. He loves all the animals. Then God creates a man from the earth. The man is called Adam. God gives life to Adam. Adam lives in a beautiful garden. God is happy with his creation. Adam and Eve in the garden. Adam et Ève dans le jardin. Adam et Ève vivent dans un beau jardin. Le jardin s'appelle le jardin d'Éden. Il y a beaucoup d'arbres et de fruits. Adam et Ève sont heureux. Ils parlent avec Dieu. Il y a un arbre spécial dans le jardin. Dieu dit, ne mangez pas ce fruit. Un serpent parle à Ève. Ève regarde le fruit. Adam et Ève font une erreur. Adam and Eve in the garden. Adam and Eve live in a beautiful garden. The garden is called the Garden of Eden. There are many trees and fruits. Adam and Eve are happy. They talk with God. There is a special tree in the garden. God says, do not eat this fruits. A snake talks to Eve. Eve looks at the fruits. Adam and Eve make a mistake. Le fruit interdit. Adam et Ève sont dans le jardin. Ève tient un fruit rouge. Adam regarde Ève. Ils mangent le fruit ensemble. Après, ils sont tristes. Leur cœur est brisé. Ils comprennent leur erreur. Ils demandent pardon. The forbidden fruit. Adam and Eve are in the garden. Eve holds a red fruit. Adam looks at Eve. They eat the fruit together. After that, they are sad. Their hearts are broken. They understand their mistake. They ask for forgiveness. The lesson of obedience. Adam et Ève quittent le jardin. Ils marchent ensemble. Ils sont tristes, mais calmes. Dieu leur montre le chemin. Ils écoutent Dieu. Ils commencent une nouvelle vie. Ils travaillent chaque jour. Ils s'aident l'un l'autre. Ils apprennent une leçon importante. Il faut obéir à Dieu. Il faut faire le bien. Adam and Eve leave the garden. They walk together. They are sad but calm. God shows them the way. They listen to God. They start a new life. They work every day. They help each other. They learn an important lesson. We must obey God. We must do good.